千手ヶ浜 shortly. The area was named 千手ヶ浜 after the founder. はい、ご乗車ありがとうございました。終点です。千手ヶ浜です。お忘れ物ございませんようにご注意ください。はい。す。